Mariet, Redmond, mae yna le i Redmond, gael y croesiad fewn at Declan McManus yn ei gosod i at Ben Clark. Oedd yr ergyd yn un dda, ond am arbediad gan Lewis Watkins yn y gol. Cyfle gwych i Ben Clark, agor ysgorio i'r Seintiau ar ôl 8 munud. Mariet. Clark. Y Seintiau yn rheoli y meddiant. Methu cael y croesiad yna fewn i'r cwrt eto. Mae McManus yn y cwrt. Ysodiad at Routledge. Routledge fewn i'r cwrt bach. A'r Seintiau yn agor ysgorio. Ryan Brobbel oedd yno'n aros. A hawdd iddo fe. Y ffefrynnau yn dangos pa mor hawdd mae'n gallu bod iddyn nhw. Cryf i gan Michan. Mae'n lac yma nhw. A mae Cwmbran Celtaidd wedi union i'r sgôr. Roedd munud wedi mynd ers i Seintiau fynd ar y blaen. Ac o'r cryf syml maen nhw wedi unioni. Josh Rippon oedd ar gol. Am ddiffyn Seintiau'n rhy araf. Michan unwaith eto sy'n casglu. Trwy'n at Bonthron. Mae'n y floedd am gamsefyll ond dwi'n ddim Bonthron. Bonthron. Fewn, a hi am yn arbediad gwych gan Connor Roberts. Ond i'n meddwl mae'na groesiad yn dod, ond mae'r ergyd yn herio Roberts yn y gol. A bron i Cwmbran Celtaidd. Ddwyn y blaen yn fyna. 10 munud at hanner amser. Cryf arall gan Michan. Wa'n cael ei giro. A mae Cwmbran Celtaidd yn rhwydo, ond y dathliadau'n cael ei torri. Mi oedd e'n cam sefyll. Wel, am stori bydde honna ni bod. O Lewis Isles, na thrwydo, wedi cam sefyll. Stand him, good. Stand him. Next one. Just keep shuffling. Brobbel. Just keep shuffling. Edrych am y gol. Brobbel yn mynd â hi. A Watkins yn arbed yn wych yn isel. Am arbediad pwysig gan Lewis Watkins. A Brobbel i sgorio un yn barod. 16 ym mob cystadleuaeth. Daniels. Ond Routledge. Gwion Dafydd nawr. Dafydd yn cael y cymorth wrth Leo Smith. Dau. Gyn chwaraewr Caernarfon. Leo Smith ar croesiad. A Watkins am arbediad. Brobbel a Ben yn ei ddwylo. Yn cymeradwyo hunan fyna. Achos oedd e yn meddwl bod wedi curo'r golwr. Ond na meddwl Watkins. Dim dro hyn. Redmond. And Routledge. Brobbel. Ewn at Clark o'r ddau'n cyfuno'n bert. Brobbel yn dal i fynd. A'r dacl yna'n cael ei amseru'n wael a penderfyniad hawdd gan Alex McKinch i roi cic o'r smotyn i'r Seintiau. A'r cyfyniad na o Brobbel a Clark unwaith eto yn rhoi amser caled i Cwmbran Celtaidd. Lewis Watkins cael gêm wych hyd yn hyn, ond yna'r her fwyaf gwynebu Ryan Brobbel o'r smotyn a Brobbel yn gyrru Watkins y ffordd anghywir. A mae'r Seintiau nôl ar y blaen o 2 gol i 1. Brobbel a'i ail o'r prynawn. Nawr mae Brobbel yn cael lawr ar gol. Brobbel fewn i'r cwrt. Mynd am ei hat-tric. Brobbel yn taro'r trawst. Mae gwrthybosod yna mor chwym gan y Seintiau. A bron i Cwmbran Celtaidd talu'r pwyth fyna. Brobbel yw'r llon llaw. Ben Clark. Tafliad fewn tuag at Astles. Astles yn llithro. Ma'n Astles yn cael peniad. Ac o bawb, Brobbel yn cael y peniad ola fewn i rwyd. Mae wedi cael ei hat-tric. Nath y Seintiau Newydd chwarae yma yn y Cwpan nôl yn Rhagfyr 2008. Nath Chris Sargent cael hat-tric y diwrnod hwnnw. Brobbel yn cael hat-tric heddi. Isles, y fflicio'r peniad. Bonthron! Bonthron ar ergyd yn mynd yn syth at Connor Roberts. Naill ochr neu'r llall a bydde wedi giro fe. Ond Bonthron a cyfle gorau Cwmbran Celtaidd yn yr ail hanner.